Halo teman-teman, jumpa lagi dengan kami teman-teman. Wow, di sini banyak rumputan teman-teman. Kata orang di sini banyak mainan teman-teman. Wah, kok bisa? Iya dong, wah hebat ya teman-teman. Yuk kita cari ya teman-teman. Yuk, let's go. Tring ding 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 tring ding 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 ding. Wah, apa itu teman-teman? Wow, apa ini? Wow, wow, ternyata mobil Lamborghini teman-teman. Warnanya kuning, keren sekali, mantul teman-teman. Wow, ini biasanya ada di sirkuit teman-teman. Wah, ini buat balapan. Wow, keren sekali teman-teman. Wow, kita taruh sini teman-teman. Set. Wow, apa ini teman-teman? Wow, mobil Ferrari teman-teman. Wah, keren, warnanya biru mengkilap sekali ya teman-teman. Wah, bagus banget teman-teman. Wah, rodanya putih. Wah, keren. Ini biasanya ada di sirkuit teman-teman. Ini buat balapan nih teman-teman. Ngeng, bunyinya seperti ini. Ngeng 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 ngeng. Tududidin dududin din. Aku wik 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 wiu. Tudidin din din wik wiu. Wah, keren, mantul sekali. Wah, kita taruh sini teman-teman. Wow, yang ini apa ini teman-teman? Wah, mobil truk Pertamina teman-teman. Wah, keren, mantul sekali teman-teman. Wah, kamu tahu nggak teman-teman gunanya buat apa? Ini gunanya buat mengangkut bahan bakar, buat mengisi mobil, motor, dan macam-macam lainnya biar bisa jalan teman-teman. Wah, keren teman-teman. Wow, ini bunyinya seperti apa ya teman-teman? Bunyinya seperti ini teman-teman. Bunyinya tot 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 pau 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 tot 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 empau pau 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 pau. Wow, kerennya teman-teman. Bunyinya trototot empau empau. Wah, mantul. Kita taruh sini teman-teman. Wah, apa ini yang hitam-hitam teman-teman? Wow, ternyata mobil polisi teman-teman. Wah, keren, ini warnanya hitam, mantul sekali teman-teman. Wah, kamu tahu nggak teman-teman gunanya seperti apa? Gunanya buat menangkap penjahat. Ciu ciu ciu. Tiu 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 ciu ciu du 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 ciu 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 ciu. Wah, keren. Bunyinya mantul sekali ya teman-teman. Oke teman-teman, kita taruh sini teman-teman. Wow, keren. Wah, apa ini teman-teman? Wow, ini mobil truk teman-teman. Mobil truk membawa sapi. Wah, keren. Kamu tahu nggak bunyinya seperti apa teman-teman? Bunyinya seperti ini. Ngok tek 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 ngok tek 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 ngok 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 tek tek tek. Wah, keren bunyinya teman-teman. Ini mobil truk membawa sapi. Wah, mantul. Kita taruh sini teman-teman. Oke teman-teman, kita cari lagi yuk. Yuk, let's go. Tring ding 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 ding. Wah, apa itu teman-teman? Wah, mobil-mobilan lagi teman-teman. Wah, ini apa ini teman-teman? Wah, mobil polisi. Mobil polisi patroli teman-teman. Wah, keren. Wah, ini biasanya buat patroli menangkap penjahat-penjahat teman-teman. Wah, biar penjahat-penjahat kita dibasmi sama bapak polisi. Ini mobilnya teman-teman. Wah, keren. Kamu tahu nggak bunyinya seperti apa teman-teman? Bunyinya seperti ini teman-teman. Ngiung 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 weng weng ngiung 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 weng weng Wah, keren, bunyinya seperti itu ya teman-teman. Mantul. Oke teman-teman, kita taruh sini dulu teman-teman. Wah, ini apa ini teman-teman? Wah, ini mobil ambulan teman-teman. Wah, keren. Wah, kamu tahu nggak gunanya buat apa ini teman-teman? Ini gunanya buat mengangkut orang-orang lagi sakit. Wah, kita bawa ke rumah sakit biar diobatin. Wah, keren teman-teman. Kamu tahu nggak bunyinya seperti apa teman-teman? Bunyinya seperti ini teman-teman. Ngiung ngiung wing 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 ngiung ngiung wing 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 ngiung. Wah, keren, bunyinya seperti ngiung ngiung wing wing. Hai, mantul. Oke teman-teman, kita taruh sini teman-teman.
Oke, kita cari lagi yuk teman-teman. Yuk, let's go. Ding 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 ding. Tring ding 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 ding. Tring ding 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 ding. Wah, apa itu teman-teman? Wah, apa ini? Wah, apa ini? Wah, ternyata mobil truk molen teman-teman. Wah, keren. Wah, kamu tahu nggak gunanya buat apa ini teman-teman? Gunanya buat mengecor jalan teman-teman. Wah, kerennya teman-teman. Kamu tahu nggak bunyinya seperti apa teman-teman? Bunyinya seperti ini teman-teman. Entruk entruk engkok entruk entruk engkok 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 entruk. Wah, keren, bunyinya seperti engkruk engkruk entrok. Wah, kita taruh sini teman-teman. Wah, ini apa ini teman-teman? Wow, ini mobil truk sampah teman-teman. Wah, keren. Ini gunanya buat mengangkut-ngangkut sampah teman-teman. Kalau ada yang kotor diangkut sama truk ini teman-teman. Wah, kerennya teman-teman. Kamu tahu nggak teman-teman bunyinya seperti apa? Bunyinya seperti ini teman-teman. Truk tuk wek wek wek. Wah, ada sapi. Ternyata sapinya ompong. Wah, keren. Oke teman-teman, kita taruh sini dulu teman-teman. Wah, yang ini apa ini teman-teman? Wah, ternyata mobil bus. Wow, ini gunanya buat apa? Ini buat mengangkut-ngangkut orang biar bisa mudik. Wah, mudiknya pakai mobil bus warnanya biru. Wah, keren teman-teman. Wah, ada gambar mobil balapnya. Wah, mantul. Kamu tahu nggak bunyinya seperti apa teman-teman? Bunyinya seperti ini teman-teman. Telolet tet tet telot totet teu telolelolet toteu teteu teteu teu. Wah, keren bunyinya telolet totet toteu. Oke teman-teman, kita taruh sini teman-teman. Kita cari lagi yuk teman-teman. Yuk, let's go. Ding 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 ding. Wah, apa itu teman-teman? Wow, keren. Wah, apa ini? Wah, ternyata mobil truk membawa mobil balap teman-teman. Wah, keren. Ini biasanya ada di sirkuit teman-teman. Ini buat balapan. Kamu tahu nggak? Ini balapannya balap sekali. Wah, kerennya teman-teman. Bunyinya hai, keren. Kita taruh sini dulu teman-teman. Wow. Wah, apa ini teman-teman? Wow, gede banget. Wow. Wah, ternyata mobil eskavator teman-teman. Wah, mantul sekali. Ini gunanya buat apa nih teman-teman? Gunanya buat mengeruk tanah teman-teman. Begini teman-teman. Wow, keren bunyiannya. Kruk kuk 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 kayak burung ya teman-teman. Wah, mantul. Oke teman-teman, kita taruh sini dulu teman-teman. Kita cari lagi yuk. Yuk, let's go. Tring ding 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 tak ding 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 tak ding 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 ding. Wah, apa itu teman-teman? Wow. Wah, ternyata mobil-mobilan lagi teman-teman. Wah, kita ambil yang ini dulu teman-teman. Apa ini teman-teman? Wah, ternyata mobil truk kayu. Wah, keren. Kamu tahu enggak ini gunanya buat apa? Wah, ini gunanya buat mengangkut pasir dan kayu, batu bata dan lain-lainnya teman-teman. Wah, keren, mantul sekali ya teman-teman. Wah, kamu tahu nggak bunyinya seperti apa teman-teman? Bunyinya seperti ini nih teman-teman. Tut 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 wow, tut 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 no, tut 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 wow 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 tut wow tut wow wow wow. Wah, keren bunyinya tut wow tut wow. Wah, mantul. Kita taruh sini dulu teman-teman. Wah, apa ini teman-teman? Wow, mobil molen teman-teman. Wah, ini mobil truk molen keren sekali. Wow, gede men. Kamu tahu nggak gunanya buat apa ini teman-teman? Ini gunanya buat mengecor tanah. Ini mengecor jalan teman-teman. Masuk saya. Wah, kerennya teman-teman. Ini warnanya putih teman-teman. Wah, ada kacanya. Orangnya nggak ada. Wah, mungkin dia lagi pipis. Wah, kerennya teman-teman.
Wah, kamu tahu bunyinya seperti apa teman-teman? Bunyinya seperti ini nih teman-teman. Tutut tutuit tutut tutuit pit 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 toet toet toet. Wow, keren. Bunyinya tutut wit wit toet toet. Wah, keren. Kita taruh sini teman-teman. Wah, kita udah banyak mainan nih teman-teman. Jangan lupa like, subscribe ya teman-teman, biar tidak ketinggalan updatean terbaru. Yuk, sampai jumpa ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton.